Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV r torfóttu aññí kessú hotábattá hoiyúm. Onora hás gorí fottí ekzone fúniba. Aññí arekkán hóbor hoiyúm onoráre, Muhámmod, Muhámmod nam bicí cúndor, bicí izzot goré de nam. Muhámmod kiyólla añárar musolmanor kanun mozim bicí namdar ar nami yó dhoóñr. Usol tokkar ekkán nam. Muhámmod bái, one zibá niki cenel bebohár gorór, añárar koumor háiya Nosorulla tarar, Nobi Sinna tarar, Abdul Hákimma tarar, Abu Riyas Ijja tarar, Amerikar Hábiyulla tarar, Moloi Iliyasa tarar, one ziín niki news omma hotá hoór, iín bicí hóraf hotá hoór, golti hotá hoór. Onora ziín niki añárar Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol asó, onora ekkána goríyoré ei cenel or mazé Muhámmod báiye ki hoóde yían ekkána onora fúniso, aññí tuáñráre abbar hoiyúm. RBR TV cenelot aññí onorár fúañti así Muhámmod. Hóboror surkí. Rohingya ókkolóre zulúm gorédde Al Yakin edde ARSA namor gurufe. Bormár mazé ARSAye ziín niki Bangladecór mazé zulúm gorér, iín beggún ARSAr fuainde gorédde, eén hoódde eri. Eén hoór, yar baade ki hoór? Yar baade hoóde ziín niki armire, armiye hóbor faiyé, armiye dóitto aiccé dé eçé, ARSAr fuain dáiye goi, endilla hoitó soódde eri, Muhámmod bái. Tóile obázi ól onora fúniso, ki ARSAye goijjé, naki Nobi Sinna tara, Nosorulla tara goijjé, yían ekkána muk zubani onora fúno. Ítara onorár zibá niki Muhámmod Rofik asé, Muhámmod Rofike kessú onorár hotá hoibó. Tóile Muhámmod Rofike onoráre ki hoibó de, Muhámmod Rofikor bouwe ki hoibó de, onora ekkána fúniso. Assalamu alaikum. Aññí Rofikor bou, ibá Rofik, ibá Rofikor maa. Cúkkurbar din zemai malagin óiye, zemai malagin lani kile añár zemaire logi ó din no, Nobi Sinna golaiyóre, añáráre gurubot tulí, zemaire logi ó kiski zalaiyóre. Ziyán niki añára VDP tulí, Al Yakine logi ó buli hoiyóre, yían no. Nobi Sinnaye añár zemaire bani eriyóre. Añáráre baijja baijja Al Yakine logi ó tula baiyé de. Nobi Sinnaye añár zemaire bani eriyóre, tu suguri dai serai bollo kiba tu añára dai aiccí. Aññí baade duniyar de Bangladec sorkarore añára zana dite. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí Balaháli Wanor. Añár nam Rofik. 42, añár gór Nobi Sinnar góror badáiya. Zibá niki Rofik Al Yakine logi hoiyé, íba aññí Rofik. Añáre Al Yakine logi de no, Nobi Sinna bon gorí laikké de. Rakí baade ziín niki VDP tullí, iín añár maa boinaindóre mari dóri fiçiyóre tulai de. Zibá niki théng háli. Tóile onora fúinno, onora zehón fúinno, onora ekkána goríyoré, zedún niki añára Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, activist báiyain ókkol asó, ítara beggúne ekkán fikír goró, hone goijjé de. Tóile Muhámmod Rofike hoitó saádde, añáre ratiya dóri loi giyói, dóri loi zai añár maa baforé mari dóriyoré vidiyo gorá baiyé, Al Yakine goijjé buli hoiyóre. Tóile endilla vidiyo gorá baiyé, entu aññí súri faijjí, aññí sur gorí aigí goi. Yar baade aññí onorár muntu añár sóiyigan aññí zanai didde, endilla hoór. Hotá no buzó? Tóile onora kini bafi sinti só, Muhámmod Rofik báiye hon hotágan hoódde, íbar bouwe ki hotágan hoiyé de, onora gom gorí buzí só. Tóile Muhámmod Rofik báiyoré Nobi Sinna zeçé niki maramari goríbolla za, manúic kún goríbolla za, éçe mamu Rofikore dhaki no za. Yíanolla bóli ítare ducmoni yían goijjé dé, ducmoni yían hásil gorí baade maa baforé thiañ foicá kessú dito saiyóre, maitto sai, dóitto saiyóre, mari dóriyoré, bidiyo ekkán, gollot bidiyo ekkán gorá báiye. Nobi Sinna loi, Nosurulla loi, ítara ziín niki háiyan ókkol asé, iíni. Onorá ekkána sinta gorí soó, ki gollot, ki sóiyi. Sóiyi fura dhithel loiyóre onorár muntu aziya aññí hotá yían hoóidde. Sóiyi fura dhithel loiyóre. Kiyólla nohoitám. Iín huá foredde hotá tolla onorár muntu hoibólla uiththí de. Añára gollot buzér, añára Rohingya koum ókkole gollot buzíyoré gollot estemal gorér, yíanolla bóli añáttu yían huá foredde. Acá gorí de mor báiyain fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar ceneloré saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Yárbaade laik goijjó, ciyar goijjó, sabskraib goijjó.